Nigo wana bana bodaboda be municipality ya Kisii bari neki bakogokera nekero banyora hobokoreri hamo nogo sibigwa gwe chipikipiki cyabo aneke gimachiri cye TVS asa muyoburi anikiwa oyobosa egati yomochi obosongo heyamaega yabarai babo kubwaterana nababwatani au unarishirika lya Kind General lya rikorwa chiloni cye chipikipiki lyaba bakoenekya umuroberi oyo amona kwarigania obokoreri bwe clinic abwenekya bari bakubwatoka amanyinga ochiase bari barase nyagitari au hegati yari akorekana ase chinsemecho ngamono gosibigwa gwe chipikipiki echo abo igaso kubwato kwa manyinga yo ase kyombekeri kya blood bank kya robosemia ochiase abantu kurwa manyinga iri kokonya obogima weekly forenge no robot rwa senchira yoboikera abana bodaboda kurwa somo chobosongo bono nigo babaneki bakogokera ekero banyoro boroisia no gosibigwa gwe chipikipiki chiabo chomondo TVS amono gosibigwa kwabosa. So rero etwabwate function yenene yo gokorera abantu baito abagendi chipikipiki service ya free minus paying kende kionsi no eshiringi ya na twabwate spares chikwoni wine chip price and bodo file tinga ngogorarenge na bari kunyara kugora rero goikera target yayo kogendi pikipiki ase kliniki ekyo gyakorekana ase chiabisi chiabana bodaboda chia municipality ekiane nake kyaregana tigwe na babwatani ba bodaboda bakubwatarana nekyombege kurwa chilona chipikipiki kya mogo blood bank ya KTRH amo na liria lya and general nigo Moses Yondieki oyoro mokonyi bomonyakerogo okisi municipality bodaboda oro kyomogo koye aso kubwatarana egati abo. Rero we want to thank Kind General nechi company chinde chireme yabo na mogo what credit na abantu banda bange for the support the company ya Kind General ya rule for our people bari within a municipality bakogendi chipikipiki moso au bakogendi chipikipiki cha TVS naboigo ababwatani bekyombe kya mogo nigo bakambuye mono asoko bwaterana nabana bodaboda ere kurobo koreri bwoko balera ogosibya naboigo okobonera ebyoma aserigo lirya inse. Activity igatoka yereta bodaboda go create awareness about our products, spares, new units to bwata. Abo igo goikera kororanga na ki bodaboda chinjire condition chire chingia na konyora data torenga na ki abankwa na baito ba bodaboda na kitoko ba support. There are service clinic ya TVS. TVS is one of our partners. Into what partners man into what Boxer into what Honda. Lakini lade tuaje service clinic ya Kind General. Service clinic yetu ko ni organize in partnership tigara tuate bi abana boda ki services tuwate nduna mogo company also products tuwate ase chovis cheito egati abira byakorekana ona mono kurwa manyinga eri gokonya bari bakonyore mebasokono na goitira manyinga mange abwasaba na bodaboda besokia na kurwa manyinga gocha seri shirika lya blood bank eri na boigo lya basemia igoro yobu yabo kurwa manyinga eri gokonya obogima gobona totegemeta ase bari okonyora bagocha voluntary ribacha kurusia manyinga na kigekora tuacha na saba murao baito ba bodaboda tuwaimize ya kwamba barua manyinga egere bangi yaite tuale amanyinga for emergency muna to kwa na boni geto bate crisis ekebe nto bwati manyinga lakini bono miso toko ba abantu ba minto mbalinga bali moyo lebuya bali mo ikire myaka 16 go chigoro more within 16 and 65 motarwale tiniju mwe chitokeza murwa manyinga konya barwaire na bosa ndo base konyoranga mwe ikirali nyagitari mwanyorire montonde na yaro bwate chi agenda chayo tagete go senechi besa abaoneria manyinga igo tokubate abantu baminto ng'amanyinga akurwe kubosa na ndaye na nubosa bono nigo boseme bwaruro gochiasa abantu wesokia eri kurwa manyinga eri gokonya obogima so and bodo file tinga pado no rezikari na ndo no gwete ng'amanyinga na ro mubera mange so achene ro rusugwa manyinga konya baroire barororo batabwatia manyinga bono okobwatera nokwo gati yabana bodaboda amana mashirika ao nigo kwaro kiribuna nigere buya ekera mashirika akobwaterana eri gorwa obaseme gochiasa abana inchi inkolipoteria Soko TV kurwa gasobo gatagati bwo mu Chobosongo Eritreane Wycliffe Orenge.